Welcome to Gossip Big TV. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. God bless you. My lovely fans. Annie, which kind God you dey serve? Hey, hey. E look like we are in the era now wey be say anybody that snatch another woman husband, e look like God is really punishing them. God is really punishing these men, especially men that women sacrifice their youthful age for them to be what they became. And when they don't stand their ground, they begin to ask these women, say, "What did you bring to my table? What did you add to my life? You did not give me peace of mind. You did not give me joy. You did not give me happiness." Forgetting that these women were with you when you were nobody. That is the most hardest and trial time, because money no dey, nothing dey. That is the time that women will say, "Oh, I cannot suffer, I will go," but they were there because you were going through a lot. Now wey God don bless una, una say Annie Dibia, una say Annie Macaulay, say she no give una peace of mind. She is fighting your family. She is fighting you. She is fighting everybody. Ukwanu, you go carry Natasha. Since you carry Natasha, your peace of mind, we never hear word for social media. The only thing that Annie post is all about her and her children. Na Annie dey post her success, her progress. But Two Face, every Eke market day, every Eke market day, na we dey settle matter for Two Face house. Two Face have changed us to lawyer. Two Face have changed us to judge. Every day we must see one case to settle for Two Face house. I laugh in Chinese. Another one have come out from the home of Two Face. Hey, hey. As I'm talking to you guys now, they say landlord don bring letter for Two Face. Say, "Two Face, carry your load, pack your load and leave my house." Hey, hey. Una no fit understand the hey, hey, hey when I dey talk. Now, this house, when Two Face and Natasha dey, Natasha said that this house, say na im grandpapa wey dem dey call Savaro Igbinedion from Benin, wey be say the man na the richest man, a billionaire from Benin. Natasha said the house was given to her by her grandfather. Na wetin we hear o. We surprise now say na rent, na dey rent the house. A whole Two Face legend. Like, we don't understand what is happening again o. We no understand Two Face story. So now, according to QT, when he carry matter come give us, now, according to the information, Two Face and Natasha, the landlord of the house don bring paper. The landlord of the house has been telling them to pack, to pack, because they no dey pay house rent. The man say for how many months now, he no see 10 kobo for house. House wey he give them because of Two Face connection. They come still tell am say Natasha na honorable, na she be. Na the landlord jump enter. Na the landlord quick quick give them o. Imagine a legend like Two Face and a honorable coming to rent your house. That means you no need to panic again now, because money go dey flow from two sides. In short, they go even dey add jara to your house rent every month. Surprisingly, it was never like that. Two Face and Natasha is a peace of mind ended up in the house of this landlord without paying rent. They said the landlord has been dragging, has been talking. The man came, first of all, he came in peace because he knows say they be legend. Ah, ah, they can pay him. So the man came with peace, started talking about this thing with peace. They say the last time when the man come go again, they say wetin Natasha do landlord. Hey! Oh, twege, twege. They say wetin Natasha do landlord. Natasha wan beat landlord join house. No be small thing Natasha do landlord o. Landlord was forced to go court o. Na the landlord take go carry court paper come. Say, "Abeg, court, make una come help me pursue them." Natasha say he go kpai, he go beat. Natasha say he go gbas gbos landlord. He tell the boys, he say if he come here again, say the boys they go rough handle landlord. Wonder shall never end. As landlord come look am, he no fit come fight Natasha o. He no fit come beat Natasha. Make dem no come still hold am join money wey dem dey hold am. Na the landlord just jejeje look am say, no, this kind of people na court na e good. The house rent is not 1 month, it's not 2 months, it's not 3 months. They say they enter, they just paid just 1 month. The second month was a war. After that, they've been telling the landlord, we'll send you your check, go to bank, go to this. Landlord no see money. Na dem take dey o, landlord say mbanu. Say he no gree again. Natasha must go. Hey, before I go into the full details, let me welcome you to my wonderful and amazing channel. This is Gossip Big TV. Please, if you're watching my video and you've not subscribed, subscription is free. Subscribe to Gossip Big TV. Thumbs up for my video. God bless you. To all my wonderful subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Inshallah. Amen. My people, no be small thing o. So the landlord was now forced to go to court, make him go bring paper for the Two Face make dem take pack. Because the last experience the landlord have with Natasha, even if the landlord wants to, okay, make him pity Two Face, but Natasha character no gree landlord pity Two Face. Hey, this kind peace of mind, abeg, if you see me, run. Run, borrow leg, join your leg and run. I don't want to see this kind of peace of mind. In short, I don't want to get in contact with this kind of peace of mind. Na Natasha, na e cause kasala wey dey ground. Because Two Face, after everything don cast, after everything don cast for Two Face, I say, no be Natasha papa get house, na rent dem dey. Two Face come begin dey beg the landlord, say make landlord get patient. Say him dey go dey do show. Ah, na wow. Say him dey go dey do show. Any money wey him see for show, him go make sure say him send am direct to landlord. Now the show wey Two Face dey go, Natasha na him dey collect the money. Even if Two Face say he wan pay the house rent, ask me how this man is going to pay the house rent. When before they just pay Two Face, Natasha say, "Give me the money." And at the end of the day, they no know wetin Natasha dey use money dey do. You see wetin greediness go do some Nigerian men. If they don't learn from Yul Edochie and Two Face, una go continue to fall for inside hellfire, all these men. Now, when Two Face get in contact with Natasha, hearing that Natasha is the daughter of Igbinedion Osaiwaro, Two Face think say he don make am. Greediness and selfishness. Annie was there. You see wetin happen so? Eh? Annie, if na Annie dey this position, e go cover am. Annie go cover this shame. You no go ever hear am for social media. Annie go protect Two Face. She go go to any length. That thing no go come outside. Annie for stand. Una no go even hear for this social media say Two Face no fit pay house rent. So Two Face now think say he don jam the daughter of a billionaire, forgetting that that is the maternal home and not the paternal home. The paternal home of Natasha is different. They say papa no too get like that. If papa no even too hold cash like that. Una dey see something. So all this gra gra wey Two Face just dey do say, "Oh, I've met the daughter of a billionaire. I'm dating the daughter of a billionaire." All na nothing. Nothing. Two Face money wey Natasha dey carry, all na nothing, my people. Now, Natasha that is using the influence of his grandfather take dey deceive all these men. Natasha no hold the pepper like that. But Two Face don already fall a victim into this game before he come dey realize say not all that glitter is gold. Hey, Two Face now dey find way of escape. If Two Face get the way of escape, he go run. Because what is this? After Natasha claimed to be the daughter of a billionaire, to be this, to be that. At the end of the day, they find out that Natasha have nothing. Nothing. As they don dey threaten them so, make they pack, make they go somewhere, Natasha no even get. Wonder shall never end o. Hey, you see where long throat go put Two Face? Two Face think say he go date Natasha, he go start to dey chop Igbinedion money. Think say he go start to dey eat Igbinedion money. At the end of the day, nothing. Nothing, my people. Wonder shall never end o. Leave your comment in the comment section. This is Gossip Big TV. Don't forget to subscribe and thumbs up for my video. God bless you. Inshallah.